Bazen aynaya bakarsınız ama gözlerinizde eskisi gibi bir ışık göremezsiniz. Sanki o eski siz bir zamanlar olduğu yerde değil de çok uzaklara gitmiş gibidir. Bir zamanlar hayal kuran, kahkahalar atan, küçük şeylerle mutlu olan kişi. Şimdi nerede? Siz de kendinizi özlediniz mi? Eskiden olduğunuz kişiyi, o sıcak enerjinizi, hayatın içinde kaybolmadan önceki berrak halinizi hatırlıyor musunuz? Şimdi sorumluluklar, zorunluluklar, yorgunluklar içinde kaybolmuş gibisiniz belki. Kendinizi tanıyamadığınız zamanlar oluyor mu? Merak etmeyin. Çünkü bu video tam olarak bunun üzerine. Kendini özleyenler için, kendini tekrar bulmak isteyenler için. Ama en önemlisi, bu videonun sonunda kendinizle aranızdaki o ince çizgiyi fark edeceksiniz. Belki de özlediğiniz kişi aslında hiçbir yere gitmemiştir. Belki de tek yapmanız gereken dönüp ona yeniden merhaba demektir. Eğer kendinizi özlüyorsanız bu videoyu sonuna kadar izleyin. Çünkü bu yolculuk sadece geçmişte kim olduğunuzla ilgili değil, aynı zamanda gelecekte kim olacağınızı da belirleyecek. Hadi başlayalım. Bir noktada kendimizden uzaklaştığımızı fark ederiz. O eski sıcaklığı, enerjiyi, yaşama sevincini kaybetmişiz gibi gelir. Ama bunu nasıl yaptık? Ne zaman bu kadar değiştik? Belki de en acı veren şey tam olarak o anı hatırlayamamaktır. Bir şeylerin yavaş yavaş kaybolduğunu hissederiz ama bunun ne zaman başladığını bilemeyiz. Bazen bu değişim çok fark edilir olur. Eskiden içimizi kıpır kıpır eden şeylere karşı artık heyecan duymayız. Önceden hevesle kalktığımız sabahlar yerini yapmam gerekenler listesine bırakır. Küçük şeylerden mutlu olan halimiz giderek daha fazla şeyin eksik olduğu hissine dönüşür. Bazen de bu süreç fark ettirmeden olur. Bir sabah aynaya bakarız ve kendimize yabancı hissederiz. Dışarıdan her şey normal görünür, hayat olması gerektiği gibi akıyordur. Ama içeride bir şey eksiktir. Sanki yıllar içinde kendimizle aramıza görünmez bir duvar örmüşüz gibi. O eski biz hala içimizde bir yerde duruyordur belki. Ama ona ulaşmak artık daha zordur. Ne oldu bize? Hayatın ağırlığı omuzlarımıza mı çöktü? Hayallerimizden mi vazgeçtik? Bir noktada olmamız gereken kişi olmak için gerçekten olduğumuz kişiyi geride mi bıraktık? Belki de toplumun bizden beklediği kişi olma çabası, farkında bile olmadan kendimizden uzaklaşmamıza sebep oldu. Küçükken hayalperesttik, heyecanlıydık, cesurduk. Ama büyüdükçe gerçekçi olmalısın diyen sesler yükselmeye başladı. Bizi olduğumuz gibi kabul etmeyen bir dünyada biz de kendimizi değiştirmek zorunda kaldık. O yüzden bugün kendimizi özlüyoruz. Çünkü bir zamanlar olduğumuz kişiyi bilinçli ya da bilinçsiz bir şekilde terk ettik. Ve şimdi o eski bene ulaşmak için bir yol arıyoruz. Ama şunu bilmelisiniz. O kişi hala orada. İçinizin derinliklerinde bir yerlerde. Sadece biraz uzaklaşmış durumda. Onu geri getirmek mümkün mü? Stoacılar bu konuda farklı bir bakış açısı sunar. Marcus Aurelius'un dediği gibi, içimizde kaybolduğunu sandığımız her şey aslında hala oradadır. Sorun, onlara nasıl ulaşacağımızı unutmuş olmamızdır. Bizi biz yapan değerler, heyecanlarımız, hayallerimiz, hepsi hala bizim bir parçamız. Ama o parçalara ulaşmak için içimize dönmeye cesaret etmeliyiz. Bazen kendimizi bulmak için büyük değişiklikler yapmamız gerektiğini düşünürüz. Ama aslında tek ihtiyacımız olan şey, kendimize biraz daha yakından bakmak. Belki eski bir defteri karıştırmak, belki unuttuğumuz bir şarkıyı tekrar dinlemek, belki de çocukken en sevdiğimiz yere gitmek. Küçük şeyler. Ama bizi tekrar kendimize bağlayan şeyler. Kendini özlediğini fark ettiğinde bu aslında iyi bir işarettir. Çünkü bu, içinde hala sana seslenen birinin olduğunun göstergesidir. O sesi bastırmak yerine ona kulak verirsen, belki de özlediğin kişi hiçbir yere gitmemiştir. Belki de sadece dönüp ona yeniden merhaba demen gerekiyordur. Özlediğin kişiye yaklaşmanın ilk adımı, kendinle yeniden bağlantı kurmaktır. Hayatın koşuşturmacası içinde kendimizi hep bir şeylere yetişmeye zorluyoruz. Ama belki de biraz durup nefes almak gerekiyor. Çünkü bazen kendimize ulaşmak için hızlanmak değil, yavaşlamak gerekir. Ne zamandır gerçekten kendinle yalnız kalıp içinden gelen sesi dinledin? Ne zamandır başkalarının senden beklediği kişi olmak yerine gerçekten kim olduğunu düşündün?
İçindeki o eski seni hatırlamak için önce onu susturan şeyleri fark etmek gerek. Hayallerinden vazgeçmene sebep olan neydi? Bir zamanlar tutkuyla yaptığın şeyleri bırakmana neden olan neydi? Eskiden sevdiğin şeylere karşı duyduğun heyecanı ne zaman kaybettin? Kendini özlediğini fark etmek aslında bir uyanış anıdır. Kaybolduğunu düşündüğün, zamanın bir yerlerinde bıraktığını sandığın sen hala içindedir. Sadece yıllar boyunca katman katman eklenen sorumlulukların, hayal kırıklıklarının ve zorunlulukların arasında saklanmış durumda. Peki ona nasıl ulaşabilirsin? O eski sıcaklığı, heyecanı, coşkuyu nasıl geri getirebilirsin? Bu bir günde olacak bir şey değil. Ama iyi haber şu ki, geçmişe dönmene gerek yok. Çünkü özlediğin kişi geçmişte değil, senin içinde hala bir yerlerde nefes alıyor. Ona yeniden dokunmak için yapman gereken tek şey, içindeki sesleri biraz daha yakından dinlemek. Bunu fark ettiğinde aslında kaybetmediğini anlayacaksın. Çünkü her şey hala içinde duruyor. Ama belki bir zamanlar seni mutlu eden şeyleri tekrar hayatına katman gerekiyor. Küçük adımlarla, basit hareketlerle, belki de sadece kendine küçük bir alan açarak. Hatırlıyor musun? Küçükken gökyüzüne bakıp hayaller kurardın. O zamanlar hiçbir şey imkansız gibi gelmezdi. Şimdi ise hayatın içinde sıkışmış gibi hissediyorsun. Ama o hayal kuran tarafın hala bir yerlerde duruyor. Tek yapman gereken ona tekrar alan açmak. Stoacılar, kişinin kendi iç dünyasında huzuru bulmasının önemini anlatır. Marcus Aurelius, mutluluk dış dünyada değil, kendi içinde kurduğun düzendedir der. Belki de özlediğin kişi dışarıda aradığın biri değil. Belki de sadece içindeki huzura giden yolu kaybettin. Kendini yeniden bulmak için geçmişi değiştirmene gerek yok. Sadece bugün kendine biraz daha dikkat etmen gerekiyor. Eskiden sevdiğin şarkıyı tekrar dinleyerek, çocukken en sevdiğin yere giderek ya da sadece kendinle daha samimi bir şekilde konuşarak bile başlayabilirsin. Çünkü belki de özlediğin kişi hiç gitmedi. Belki de sadece onun tekrar görünür olması için ışığı açman gerekiyordur. Şimdi kendine bir soru sor. Gerçekten özlediğin şey eski sen mi? Yoksa onun hissettiği özgürlük mü? Bir sabah uyanıp aynaya baktığında, içinde bir boşluk hissediyorsan bunu görmezden gelme. Çünkü bu boşluk aslında sana bir şey anlatıyor. Bir zamanlar olduğun kişiye duyduğun özlemi, kaybettiğini düşündüğün şeyleri. Ama belki de hiçbir şey kaybolmadı. Belki de sadece üstü örtüldü. Büyümek, değişmek, hayatın getirdiği sorumluluklarla yoğrulmak normaldir. Ama bu, kendini tamamen unutman gerektiği anlamına gelmez. Çünkü içindeki o eski sen hala orada bir yerde duruyor. Bazen bir şarkının melodisinde, bazen eski bir fotoğrafa baktığında, bazen de sebepsiz yere gelen bir hüzün dalgasında kendini gösteriyor. Bu videoyu buraya kadar izlediysen, kendini tekrar bulmak için bir yol arıyorsun. Ve bunun en iyi yolu, geçmişinle savaşmak yerine onunla barış yapmaktan geçiyor. Özlediğin kişinin kim olduğunu bir düşün. O kişi daha cesur muydu? Daha mutlu mu? Daha özgür mü? O zaman kendine şu soruyu sor. Şu anda beni o eski halimden ayıran şey ne? Zaman mı? Sorumluluklar mı? İnsanların değişmesi mi? Belki de en büyük fark, o zaman kendine daha yakın olmandı. Şimdi ise hayatın içinde sürüklenirken kendini ikinci plana attın. Ama buna mahkum değilsin. Kendinle tekrar bağ kurmak için geçmişe dönmen gerekmiyor. Yapman gereken tek şey bugün bir adım atmak. Kendine birkaç dakika ayırıp içindeki sesleri dinlemek. Bir zamanlar seni mutlu eden şeyleri tekrar hatırlamak. Çünkü o hisleri tamamen kaybetmedin, sadece unuttun. Bazen çocukken gökyüzüne bakıp hayal kurduğumuz anları hatırlarız. O zamanlar dünya çok daha büyük ve ihtimaller sonsuz gibi gelirdi. Şimdi ise sanki her şey daha dar, daha sınırlı. Ama bu bir yanılsama. Çünkü insanın içindeki umut ve özgürlük duygusu hiçbir zaman tamamen kaybolmaz. Sadece biz ona ulaşmayı unuturuz. Senin için anlam taşıyan şeyleri tekrar hayatına al. Küçük de olsa bir yerden başla. Kendine vakit ayır. Hayatın içinde kaybolduğun o uzun yolda biraz dur ve geri dön. Çünkü özlediğin kişi hala orada
Ve belki de ona ulaşmak için tek yapman gereken kendi içinde biraz daha derine bakmak. Kendinizi özlediğinizi fark ettiğinizde bu aslında bir çağrıdır. Bir şeyler değişmelidir. Çünkü hiçbir şey yapmazsanız bu özlem zamanla ağır bir pişmanlığa dönüşebilir. Ama bugün, burada bir karar verebilirsiniz. Eski sizi tamamen kaybetmek yerine ona tekrar yaklaşmayı seçebilirsiniz. Bunu nasıl yapacağınızı artık biliyorsunuz. Küçük bir adımla başlayabilirsiniz. Bugün kendiniz için bir şey yapın. Bir zamanlar sevdiğiniz ama unuttuğunuz bir şeye geri dönün. Belki bir şarkı dinleyin, belki eski bir defteri açın, belki de sadece derin bir nefes alın ve kendinize şunu hatırlatın. Ben hala buradayım. Unutmayın, siz yalnız değilsiniz. Bu duyguyu hisseden, kendini özleyen, eski haline dönmek isteyen birçok insan var. Belki de sizin yolculuğunuz başka birine ilham verebilir. Bu yüzden bu videoyu izledikten sonra hissettiklerinizi yorumlarda paylaşın. Sizce insan kendini nasıl kaybeder? Ve en önemlisi tekrar nasıl bulur? Eğer bu video sizin için anlamlı olduysa beğenerek ve kanalımıza abone olarak daha fazla insana ulaşmamıza yardımcı olabilirsiniz. Küçük bir destek bile başkalarının da kendini bulmasına ışık olabilir. Ve eğer hala içten içe eski sizi özlüyorsanız unutmayın. Onu geri getirecek olan kişi yine sizsiniz. Bugün kendiniz için ne yapacağınıza karar verin. Çünkü özlediğiniz kişi aslında hiçbir zaman tamamen kaybolmadı. Belki de sadece onu tekrar hatırlamanız gerekiyordu.